umntwana wonke ngokaThixo kama ithi incwadi yeNdumiso 1:27 bonke abantwana bethu balilifa likaYehova thina okwethu nje kugcinela yena simkhulisele sithini nansi injongo ke umntwana awu ndokuqala ke leyo eyesibini ke sithe kukumdevelopa ke ukumakha isimilo kukumenza umuntu ngumcimbi ke lo wenziwa ke lo mcimbi ngendlela ezimbini indlela yokuqala siyenza ngomzekelo sihamba phambi komntana simbonise uba mntanam le nto ke sikufundisa yona yenziwa nje siyibonise ngokwethu kukho kwathi abantwana bethu asuba bawesi kunabantwana bayizolo ngoba siye sixa sithela sithina sasingayithi thina yabona ixesha lethu sasingathi ixesha lethu sasingathi uthi ke lo abantwana bethu abakho wesi kunabantwana bayizolo into nayo kukho abantu abaninzi abangabagxeki nangaphezu komzekelo abantu abaninzi namhlanje abaphilayo bagudi kakhulu ekuthetheni ngomlomo oba umuntu makaphile ngohlobo abena exela unonkala ehamba ngecala abantwana bethu ke funeka sibaqeqeshe ngomzekelo bayibone lento siyithethayo siyiphila ngokwethu sibuye ke ngokusize kwicala loqeqesho lwabo siqeqesha ke ngoku ngento esiyifundisayo simfundisa kumntana into ezininzi ekufuneka zenzile ngaphambi ndiyongena ke kuzo ezinto ndiyafuna okokuba siqala sithethe ngomntu lo uzabe eqeqesha funeka neempawu ezithile uphawu lokuqala ke luthando xa uqeqesha umntana funeka ube nothando akho nto ke idingwa ngumntana njengothando kambe abaninzi namhlanje abangamantombazana baphetha betyhobeka bezala besithini bezazwa ngabantu abahlukahlukeneyo ngoba eyona nto babaqhatha ngayo abantu babanika uthando ndiyakhumbula omnye sitsho apho kumeofisini esithi mfundi zakhula mna ngaphandle kwabazali zandilufumana uthando ndizibhaqa ke ngondilixhoba ngoba umuntu awuthi uyandithanda kulula ubambelela kuye kanti ndibambelela esigebengeni umntana mnika uthando makaluva angazalifuna indawo azibantu alifumane ekhaya ndiye ndincokole ke nabo xa bezapha kum eofisini uvomnye sithi mfundisi eyona nto ndayifumana ekhaya kubazali bam ngabazali bothando silifumene mfundisi uthando bazali bebengenamali bebengenanto zitheni kodwa into abasinika yona luthando ndiyafuna ke into yokuqala umntana ayifunayo leyo eyesibini umntana ufuna uzondelelo patience kaloku umntana ehleli nje usoloko enxaxhi omnye asela omnye athini njalo njalo ento ke zimenze ude uphelelwe lithemba wena kanti ubumzondelele lo mntana ngenye imini uzawuba yinto ufuna uzondelela umntana yonke ke into enexabiso uyalufuna ukuzondelela nditsho mna sowuvula ishishini uneenjongo zoba le nto uyiqale ekuqaleni adatha omnye mfundisi aqala ndithengisa amathambo salandela mfundisi onkosi sathengisa ibhotile semka apho namhlanje sinelipopoma lekhaya eseyibizwa ngeligama likhulu sisuke kudeni kunye nayo nomuntu ofundayo naye uzathwala isidanga inene mntaba uhamba umhlaba omde esiza kwesidanga ndinesihlobo sami endandinaso esikolweni umfo esasenza isifundo ke idigri yokuqala wayedla ngokuhlala phezu kwedesika sineroom sihlala sobabini erumini ahlala apho ukuthabatha ngo9 ngokuhlwa kusekusasa ephezu kwalo desika uzela incwadi apha ecaleni kuthini njalo njalo uzawuphuma nje avuthula ibriefcase azifaka apha nebriefcase incwadi ebheke eklasini khangabe ubona umthongo kama ndathi xa ndimbona lo mfo esihla nge-Ives xa sigraduata ndathi nkosi abayazi uba lo mfo uzabe kule ndawo namhlanje uphuma phina kunjalo ke nasemfukweni ekatini xa ifuna impuku ikati yazondelela uyawufika ihleli kufutshane nalo mngxunya ibonele impuku ingena kuwo ningangxola nina nijikeleze kukhala iTV apha endlini kusithini izithele zole tecwaka ijonge la mpuku nyani ke ngelingeni uyawubona le mpuku iphuma uve ngokolokoqo khelence xa uyibambile aphume ke ngoku siyawufuna indawo emandi apha azawuxhamla khona ixhoba lakhe uvukroboqobo noqoboqobo ngongathi unkabuthi ekunyamezeleni mkhulu umvuso nguye ke lo kukunyamezela nalapha ke ekukhulisweni komntwana umntwana uyanyenyezelwa ajike omnye ethubeni mhlawumbi songasekho wena ujikwa ziimfundiso nendlela owawunayo yokumnyamezela kwakhona awaneli nje ukunyamezela umntana funeka uphephe uba lixilo inene uphunguphungu olalaneli avukeneli
Akafuneki umuntu ongenanyani okhulisa umntwana. Into embi namhlanje mayibe mbi nangomso ibe mbi nanini. Awukwazi uthi emntaneni, mntanam andifuni ukuthi utshaye apha endlini, utsho nompaka uzinqawe. Kuyafuneka umntana ayibone le nto uyithethayo uyiphila, kunjalo zaboma unyanisekile. Awuthethi into nje xilo lelulwane elilala neli livuke neli. Kwakhona emntaneni yiba nawo umoya woxolelo. Umntana wonke ngumuni njengoba nathi singaboni. Umama wedla ukuthi xa ithandaza athi sona ngokuthetha, ngokucinga nangokwenza. Sona ngendlela ezininzi kwanjalo ke nomntana. UbuThixo bengenawusixolela and thina ngekudala satshabalalayo. Kodwa uThixo usixolela sinkone sinje, ngokunjalo ke nasabantwaneni befuna sibe njalo. Kunjalo nje umxolela sukuphinda umane umkhumbuza ngale kumxolele kuyo. Umntana makazi bandixolele ngokwenene kumzali, ewe akayifuni into embi kodwa mina uyandithanda. Umntana uyafuna ibona loo nto. Kwakhona umntana makakuthembe. Kungenjalo mhlawumbi ndingayi nakuloo ndawo yothenjwa, khangela ngapha kwento ayiyo ngoku umntana and ujonge kwinto awuba yiyo xa uthe wamnika ithuba lokumqeqesha. Uyazi ndibukela indlela uYesu wayiqeqesha ngabafundi bakhe. Weza nabo bephuma kwinkalo ngeenkalo, babe lapho Petros izityhuthuthyuthu, oogqadambekweni, into eziphendula and athi umuntu engekacingi nokucinga besephendula loo nto. Babe lapha ooJohn nabantu akwabo ekuthiwa ngoonyana bendudumo, ophuma silwe, omnqawulambili. Babe lapha nabanye uPhilip, into ezazithatha kade ucinga. Bonke abantu benezimilo benje. uYesu wajonga into ababa yiyo xa ebanike ithuba lokubaqeqesha, ebanika le ngqeqesho wayesiza nayo kubo. Ngokwenene la madoda kuthiwa aliphethula ilizwe ngexesha lawo, baphuma ezandleni zomntu bajonga into ababa yiyo and kunale bayiyo ngoku, wabaqeqesha ebasake kuloo ndawo. Nawe xa uqeqesha umntana sujonga imeko anayiyo ngoku, mkhumbule xa ndimnika ithuba usenoba enye into eyahlukileyo kule ndimbone yiyo ngoku. Kwakhona umntana makakuthembe umntwana. Umntana ilizwi xa ulithethile mayibe lilizwi ozawulizalisa. Akho nto ibuhlungu nje umuntu waziwa njengexuki. Bade batsho nakunini ba ubethe utata uyawuzikhupha namhlanje ke sowutya kwa KFC. Sathi le kunini, bantwana bami, nami ndinganikhupha utshelo xoki linguyihlo. Nyani ke ufika apha sowuxoka sowubalisa nansi kangoku uthetha amazwembezwembe, into obubathembise yona sengasazaliseki. Hayi, zifundise into yoba into oyithethileyo wabathembisa ngabantwana uyizalise. Kwakhona ke yibakho ebomini bomntwana. Ngokodwa thina madoda, yibakho ebomini bomntwana. Ngexesha omnye ukhaqhaisa mfundisi bonke abantu abantwana ndiyabondla. Omnye useRhawutini, omnye usiphiphipi ekunina njalo njalo. Abantwana into yokondla umntana yenye nje into ekufuneka uyenzile kakade. But ukukhuliswa komntana kuphelanga kuloo nto. Elona cala likhulu leli lobukho bakho bemihla ngemihla. Uba bekudlala amanqindi besiyawuthi ngu-toe to toe and ukhuliswa komntwana. Funeka ulapho umbone ukhula kwakhe, cebise, ukhuthaze, wohlwaye, uthini njalo njalo. Zonke ezo nto uzenza xa usebomini bakhe. Kokugqibela ke yayama ngoThixo. Kaloku lo mntwana ubumfumene kuThixo. Thandazeleke nawe uzithandazele. Thixo, ndenze umzali okwenyani. Mihla yonke mandibonise isimilo sakho kulo mntana. Mandingenzi izinto ezimenza uba udukele lo mfaniso walo Thixo ndimele yena. Nceda ke into yoba uzithathe ke izinto ube nazo xa ukhulisa umntwana.